Zajęta sobie dziecię, umyślić sobie jedno, to tak sens. Może to żyła, tylko to jest dobra, dobra. Nie to tam rozumie, tak? Oto zaczekaj, a to na potem. Sami sobie dziękuję. I co teraz to jest na pewno. To właśnie jest sobie na pewno. I bok są są ketchup, majonez. Obieg na małe piwo, Różnicy minus. Różnicy, to czesnek. I taka sekcja tutaj. I to jest super, ale zaraz. Ja zaraz na to. Mam to proszę, i to jest koniec. Ja są sobie do ostatniej sensa. A co teraz jest? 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 A co teraz jest?